Oh, tiba-tiba aja ada kerawan ya. Di sana, di sana. Oh, Tuhan. Waduh, Tuhan. Lagi mengejar tanahnya dong. Cik. Lajengin. Yo. Lawan. Lawan. Lawan tuh, lawan tuh. Lawan aku masa sulit kayak jatuh. Eh, larang pokoknya. Mana dilihat kuno lo pokoknya. Eh, naskah ada beguna. Eh, naskah, cai sing masih naskah. Adi mantri, cai. Naskah rumah kuno ya. Kisi-kisi baru sampai kayu. Nah, nu hitungan, Bang, nu hitungan ya, hitungan ya. Aduh, lengarmu begitu. Cai hari ini ajak latihan, makanya teka. Baru mau takon, nyen kalah. Ulang. Kamu kejengan. Ya, udah, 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 nyen kalah. Dia itu sih, kau ini bisa makesemengan, ya. Eh, hah? Larung begitu. Yan Yukti Prawira menadi léak gunung begitu lah pada cendokakan kawiséan. Ah, ya mesakti cai larung lawan, lawan patih jangan. Eh, tas karung guna cai. Wah, cek jani be lawan aduh kesaktiané koné. Lawan, lawan. Ah, petulukan langsung. Cai adi perasaan ngetang pegang lagi. Dalam giginya ke gigi kecong gitu. Eh, rarong begitu. Ya, rarong bekalah. Ah, benar. Sinah ya kal masadu ngajak Walunata. Ah, bosné lah, Bang, sing ngalang ya mai. Oh. Iraga kamu ngalih ke jagat Dirah Diraja. Alih jani kamu. Jog endon kamu. None. Sini. Ah, Dut. Ah. Hah? Titiang masih pada. Wan pawarnaning lampah kusir rito antu kayang. Sampun prapta marwanta ing ancak saji Dirah Diraja. Nah, Dut, menega jani né di jagat Dirah. Ayo. Ana kanang taru ageng caraga. Tingalin ci punyan kayuné gedé tegeh, Dut. Hah? Marwanta ing tungtungané. Wah, di muncuk punyan kayuné, Dut, tingalin ci. Ana kanang goak ngwedarang rah caraga. Kedis koaké ngutah-ngutahang gedé, Dut, Dut. Marwanta ing tengahing taru. Oh, Dut, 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 tingalin ci carang punyan kayuné. Ana kanang limpa ati basang-basang paglayut. Basang-basang jelemané paglayut ditu di punyan kayuné, Dut. Marwanta ing soring taru. Oh, Dut, Dut, olih ci bongkolné. Ana kanang galih mastakan manusa paglantik tanpa dosa caraga. Tulang tengkorak jelemané makacakan ditu sing kodak yang liané. Iki tuan ana lén. Ah, sing badé lén, Dut. Ipraya pasayuban sira Walunata. Né betongos mengkebné Walunata. Yo. Hah? Tiang semati. Oh. Ya. Urek sewakana wisman sira Walunata. Jani ci ngelah tugasé tingalin malu kemu ke tengah. Periksa malu. Cek ni tu. Ah, benar. Cek ya. Lu si sibuk ngurusang lampu di tengah. Lah, to sing satuané to yang. Ceritané ci kemu ke tengah ngecek, ada sisi murid-muridné si angga apa sing? Nu ramé. Oh, ramé muridné. Nu ramé nak bangun cai iraga jani macelep mati. Oh, sisiané nu ditu makejang. Ngejot bangké waké kemu. Ini caranya nih. Oke. Oke, oke. Daya angon. Daya. Aliang bener amet kanang padang maling-maling. Oh. Oh, aliang padang tuh. Ha. Ampura, sing ada di padang ngawang nih nah. Bunga angon, bunga angon. Oh, ngaraka buakan kanang japo mantas ini sematuan. Oh, segera. Jén jereng naké medit, pang serem pang jereng gitu naké. Ulang, Bang. Ulang, ulang. Oh, ngaraka buakan kanang japo mantas ini sematuan. Segera. Mara bang aji sesirep. Sobat jani periksa. Jani periksa bebo. Cek kalau bebo jani amun besirep mara serang. Bo. Apa? Apa, Bo? Bo tepuk lagi ini. Nyak ban si satu. Yes. Ya. Wamet kang salawara. Pesuang. Ngaku keris? Sing ragu deh tuh. Bang. Ini keris apa golok nih? Gedé, gedé, nah, keris, keris. Wah, ci golok. Suapi. Sing isi besuapi. Bang Mandro, Bang Mandro. Biasanya besuapi. Walunata. Eh, Walunata nyani ba. Mangké yatna-yatna kita ngemit jiwa paramananda. Melang ipang ini jani. Wapan mangké sira taskara muguna wipramancut urip. Ah, waké jani pacang ngematiang ibanya ini. Alon-alon Gusti Patih, nanging alon-alon. Eh, Bandung, adi bani cai nebak Walunata, tatkalané Walunatané pulas. Apa, apa pelihné Walunata? Eh, Walunata apa kita? Eh, Walunata nyani ba. Wah, tetanya kita kelawan sira taskara muguna. Menawa apa sing salta? Matakon beni ba nyini kan padewekan waké apa pelihnya ini? Lah bek-bek akan tali kata makaruna. Beng-bengan kupingnya ini jani. Kita ngelarang aja anak nelo anesti nyerang jani. Kita mati-mati wong tanpa dosa. Iya, ta sing salta begitu pauruh. Nyi ngelarang ané madan ajian pangaliakan, nyi ngematiang anak sing ngelah pelih. Tuh, pelihnya ini pang Nyai nawang. Menawi kita liya ring pinada. Eh, Pandu, ngapa cai usap ada né madan Rwa Bhinneka? Lemah betul. Dua tengen. Rusa pedang. Duamu iki bangsa. Ada lemah peteng, ada purusa pradana, ada tapa weci kelawaning dharma satu. Itu lawan dharma satu. Ayo, ati semua yang dharma weci. Nah, cai ané madan nglarkang dharma satu, walu nata nglarkang ané madan dharma weci. Mapan ulun diri Ida Betari Durga Bhairawi. Mapan bakti ulun ngening Dewi, Betara Dewi Durga Bhairawi. Dadi mralina jagat. Menawa apa sing selesai ulun? Nah, jani dija pelihné walu nata. Yéh, walu nata begitu. Nyangguhaken Rwa Bhinneka. Wah, bisi ngomongané madan Rwa Bhinneka ini banyak ini. Wah, bener kaya saja. Wana Rwa Bhinneka mara wana ing jagat raya. Saja buka munyi ini ada madan Rwa Bhinneka di jagaté. Oh, Citana kalawaning Citana. Dharma weci kelawaning dharma satu. Dharma satu kelawaning dharma weci. Kita nglaraken kanang dharma weci. Ya, ya, teki saskara maguna nglaraken kanang dharma satu. Nyai nglarang ané madan dharma weci, waké nglarang ané madan dharma satu. Kéwala singsal paripolada. Wala pelih pejalan ini. Wapan kita. Tan nganutin asta. Barata swadarmaning dharma weci. Ah, pelih pejalan ini ngamargiang ané madan dharma weci. Pang nyinawa. Yan ana wong atangis mara wénten ing tengahing sétra Gandamayu wenang begitu nada. Yén ada anak cerik ngeling di tengah sétra Gandamayuné, to dadi to Nyai Amah. Yan ana wong alpaka guru, tan rumenget ring agama, wenang begitu nada. Yén ada anak alpaka guru sing inget maagama, sing inget nangun yadnya, to dadi to Nyai Amah. Yan ana wong nganutin asta kosala kosali bumi ngawang ning wong wenang. Wenang begitu nada. Yén ada anak sing anggon sikut uger-uger sikut sepat ring sajeroning wewangunan, to dadi to Nyai Amah. Kéwala singsal paripolada. Wala pelih jalan ini jadi. Kita mati-mati wong tanpa dosa. Ing ngamatiang anak sing lah pelih. Kita juga ngawe rugina mara wénten ing jagat Kediri. Nyai masih ngaé jagat Kediri rajané wong. Ya to, dimitanian agung dosa kurang pati. Hah? Aku kita udah. Eh, Pandung bas liu jani cai ngomong. Sampun pokok kawisésan to. Main, main. Yén bos sakti cai jani lawan, lawan. Yes, pas ledang munyi. Ayo, bener. Cok, tapak lawannya. Ayo. Segera. Oh, tiba-tiba aja ada kerawan ya. Di sana, di sana. Oh, Tuhan. Oh, buluku merinding sedikit, bro. Waduh. Waduh, Tuhan. Benar, ini banyak banget yang kerawan sekarang. Benar, banyak banget ya. Wow. Oh, Tuhan. Yang lain tolong minggir. Tenang, tenang, tenang. Sané lianan minggir, minggir. Ampura tiang matur majeng ring dané pecalang, dané krama. Pegangin ya, pegangin ya, pegangin ya. Nggih, sampunang akéh sané bergerak, sampunang akéh sané bergerak. Nggih. Yang lain diam, yang lain diam, yang lain diam. Dané jero mangku, kuasai. Pegangin ya, ya. Dané jero mangku. Ya, lihat aja, lihat, lihat, lihat. Dané jero mangku titiang. Nunas, nunas. Nunas tirta, nunas tirta. Nggih, yakin. Krama sané lianan sampunang akéh sané bergerak nggih, mangda ten panik niki. Jangan sampai kosong, ya. Santai, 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 santai. Mangda ragané puas masalah. Terus dané jero mangku. Tirtain, tirtain. Yang lain diam, yang lain diam. Tolong jaga diri. Konsentrasi, jangan sampai kosong pikirannya, ya. Hati-hati. Jangan sampai kosong pikirannya. Jangan sampai kosong pikirannya. Yang lain minggir, tolong, yang lain ya. Diam, diam. Yang lemah-lemah jangan sampai kosong pikirannya. Ah, tuh, Ama, hidupang lampunya tuh. Tuh, Ama, hidupang lampunya, betul. Terutama yang cewek itu ya, tolong jangan sampai kosong pikirannya. Yang perempuan jangan sampai kosong pikirannya. Tahan dulu, tahan. Mana rasa bayu? Cek dulu, cek dulu. Minum, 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 minum. Minum, cek. Tenapi, tenapi. Pikiran jangan sampai kosong, ingat, ya. Yang lain diam. Jangan bergerak. Ya, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ya. Ah, tolong melinggih semuanya. Kembali ke tempat. Jangan ada yang berdiri lagi di tengah. Tolong kembali ke tempat. Mangkin durus uakang dumun kalangan niki nggih, mangkin uakang dumun kalangan niki. Nggih. Eh, Gus, tegak, Gus. Sudah, melinggih semuanya, duduk. Ya, ini masih berlangsung, duduk, duduk, duduk. Oke, tenapi. Pecalang, tolong suruh duduk semuanya. Tidak ada yang berdiri. Jangan dulu pulang, ya. Jangan dulu pulang. Di luar halaman ini tidak menanggung resiko ini. Tolong jangan ada yang pulang dulu. Sampunang dumun mapamit sebelum disineb. Ini sudah biasa terjadi ya. Dah, nggak apa-apa. Tinggal, Pak. Duduk di atas. Oh, inggih, nawegang niki tiang matur majeng ring krama para panglingsir, para wulu, dané para prajuru, dané sang maraga pinandita, dané jero mangku, krama Désa Sangsit sareng sami, ampura ping banget, mangdéné nénten wénten sané salin arsa puniki nggih. Indik pamargi niki wantah tari, niki wantah sendratari sakéwala niki kajangkepin antuk serana bebanten. Kan kénten. Nah, napi sané niki mangdéné bénjang pungkur ten wénten satua malih ring marginé, kan kénten. Niki ten wénten buruk. Niki pinaka cihna Tapik Pakulun Sugra Ida Betara wewidangan ring Désa Sangsit memiliki energi yang luar biasa. Tepuk tangan dulu. Nah, mangkin ngiring titiang nunas majeng ring krama sinareng sami, ngiring siguyub sinareng sami, bakti ring linggih Ratu Sesuunan, dumadak dumugi energi puniki bénjang pungkur prasida malih becik, Désa Sangsit sayan rahajeng lan rahayu. Nggih, tepuk tangan malih pisan. Inggih. Titiang anganin komandan titiang Bapak Profesor Doktor Sukawati Landang Putra Parbawa ngaturang suksma ping banget antuk galah sané sampun kapica majeng ring Beli Braya, sampun prasida titiang ngaturang ayah driki. Minawita wénten kaiwangan ring sajeroning pamargi. Titiang nglungsur agung rena pangampura. Pinaka panyineb, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih. Suksma aturang titiang majeng ring kru LSM Beli Braya sané sampun ngaturang sesolahan. Sepisanan muputang karyan titiang di sajeroning wayonan puniki antuk topéng panyuda karya. Nggih. Mangkin duaning sampun puput pailahané, titiang nunas Bapak Gedé, Pak Déwardana, mangda nglanturang acara puniki. Inggih, mapinaweg titiang matur ring Ratu Ida Dané. Para bakti lan krama désa sinareng sami. Duaning parikrama bondréh duéné sampun prasida puput. Atunah titiang ring kraman titiang sinareng sami, ngiring mangda sida mawali malih ngreregenah kadi patut, saha taler jangkepang malih pisan antuk sarana bakti dué. Adoné, mari jebos titiang jaga pacang nglanturang bakti krama désa sinareng sami, kapertama antuk panyineb karya. Nggih. Ngamargiang bakti panyineb karya, raris nglanturang antuk nedunang daksina linggih, saha bakti sané sampun sida katur puput, sané sampun sida kawekasang antuk dané mangku, jaga pacang ngamargiang upakara upacara panglebahan. Sekaa gemblung mawali ampun nggih. Gong désané pasang, Bu. Panglebar jaga pacang kamargiang iriki ring ajeng linggih Ida Bapak. Ari sampun sida dané puput nglebar, nglebar saroning bebanten, ampura, boya ja nglebar Ida Batara niki nggih, Ida Batara kantun nyejer. Nglebar sané madu bebanten sané sampun sida tangkah puput, antuk dané mangku. Wau sida raris antuk nglanturang mendep, mendep panyerjep. Nggih, mendep panyerjep. Ari sampun raris sida puput mendep panyerjep, nglanturang antuk nunas nglungsur bakta pada Ida Batara rauh puja. Sinambi ari kala punika, dané mangku jaga pacang ngamargiang malih pisan pangasep pangastawa, saha nglungkurang ring Ida Batara, ring Ida Batara sané sampun sida kapuput kaplampah lan mapangendeng. Puput raris wau, dané saking para manggala karya, jaga pacang muputang peras bakti krama désa sareng sami, saha taler kapuputang antuk para manggala. Nggih, atunah titiang, ring kraman titiang sinareng sami. Ngiring, becikang dumun linggih sida dané sareng sami. Durus sareng sami mangda malinggih marep kangin samian. Sampunang malih marep kelod, ampun puput pamargin bondréh duéné. Nggih, ngiring marep kangin. Malih pisan aturang titiang, jangkepang dumun sarana bakti duéné. Jebos kangkat jaga pacang margiang pamuspayan wantah sapisan, nguningang pamargin panyineb karya. Apan sampun sida puput karyan krama désa sareng sami. Nggih, suksma aturang titiang.